otro candado máster, estos circulares, con N40 o no 40, que abre, es de Unter también. Aquí tenéis la configuración de la llave, lleva 4 pernos me parece, y voy a ver si puedo realizar la apertura en un tiempo prudente. Es la clon número 6. Y ahí está abierto. Un saludo a todos y hasta el próximo vídeo.